Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang telah memberi kita peluang dan kesempatan untuk mendalami selok-belok agama berdasarkan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita juga bersyukur di atas kesihatan yang Allah telah bagikan kepada kita, yang Allah anugerahkan kepada masing-masing kita. Alhamdulillah. Sebab kesihatan juga termasuk salah satu daripada nikmat yang sangat tinggi. Hanya saja menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dua nikmat yang sungguh banyak manusia tidak pandai bersyukur. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun katsirun minan nas, as-sihhah wal faragh, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Artinya, ada dua nikmat yang sungguh banyak manusia tidak pandai berterima kasih. Ada dua nikmat yang sungguh banyak manusia yang tak pandai bersyukur. As-sihhah, kesehatan, wal faragh, dan masa kosong. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa sekalian, Ustaz ucapkan banyak terima kasih di atas doa semua jamaah, sebab semalam Ustaz ambil vaksin COVID-19 dan alhamdulillah sampai saat ini nampaknya dalam keadaan sehat dan baik, alhamdulillah. Dan Ustaz yakin semua ini adalah berkat juga doa daripada para jamaah sekalian. Terima kasih. Jazakumullahu khairal jaza. Itu sebabnya pada hari ini kita dapat teruskan dengan pengajian. Dan pengajian pada pagi ini di bawah satu topik yang cukup penting untuk kita renung bersama, yaitu meninggalkan perkara yang sia-sia. Meninggalkan perkara yang sia-sia. Meninggalkan perkara yang tidak ada gunanya. Sama ada kegunaan atau faedah keduniaan atau faedah keakhiratan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, An Abi Hurairah radhiyallahu anha, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala,
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antara tanda-tanda kebagusan Islam seseorang ialah dia meninggalkan apa yang tidak ada faedah bagi dirinya. Dengan kata lain, di antara kebaikan Islam seseorang yaitu karena dia meninggalkan perkara yang sia-sia, perkara-perkara yang tidak ada guna baginya. Hadis derajatnya hasan, baik, riwayat Imam Tirmizi. Kita langsung kepada pembahasan yang dipanggil dengan syarah al-hadis. Dalam hadis di atas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan tentang kebagusan Islam seseorang, tentang kebagusan, tentang kebaikan Islam seseorang, yaitu kebagusan yang dapat menambah kesempurnaan keislamannya. Nak lihat Islam seseorang itu sempurna atau tidak. Nak melihat keislaman seseorang itu baik atau tidak. Lihat saja dari sikapnya. Suka buat perkara-perkara yang sia-sia atau sebaliknya, suka meninggalkan perkara-perkara yang tak berguna. Itu menjadi ukuran baik buruknya Islam seseorang. Islam bukan sahaja terdiri daripada suruhan yang mesti dilaksanakan dan larangan yang mesti dijauhi. Islam bukan hanya itu, tetapi juga mengandungi anjuran-anjuran yang baik untuk diikuti demi kebagusan atau kebaikan penganutnya. Islam bukan agama buat suruhan jauhi larangan saja. Tapi ada perkara-perkara yang mereka perlu tumpukan. Sama ada perbuatan atau ucapan yang bukan ucapan dan perbuatan yang sembarangan. Dia akan meninggalkan ucapan perbuatan yang tidak ada gunanya, tetapi dia pastikan dalam hidup ini dia akan isi dengan hal-hal yang berguna. Tak kira kegunaan itu balik kepadanya di dunia atau kebaikan itu balik kepadanya di akhirat nanti. Itu sebabnya orang yang Islamnya baik, dia tidak suka lepak. Itu sebabnya orang yang Islamnya baik, kalau berzikir, pastikan zikir itu yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Ustaz banyak buat zikir-zikir, sama ada dengan tajuk koleksi doa dan zikir dari Quran dan Rasulullah, sama ada wirid Rasulullah pagi dan petang, sama ada
munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, yang sedang dalam cetakan ini 50. Bukan wasiat, tapi 50 doa yang selalu diulang-ulang oleh Rasulullah setiap hari dengan topik masing-masing. Begitu juga apabila dia melakukan ibadat, dia pastikan ibadat itu ibadat yang memenuhi syarat, ibadat yang diterima oleh Allah Azza wa Jalla, bukan asal ibadat. Dan untuk itu perlu kepada ilmu. Kita teruskan muka surat 224. Dan di antara kebagusan Islam seseorang ialah dengan meninggalkan apa saja perkara yang tidak berguna bagi kehidupannya. Bukan meninggalkan perkara dosa, ya. Itu memang mesti ditinggalkan. Bukan meninggalkan perkara-perkara yang nyata-nyata dosa. Perkara-perkara yang tidak membawa apa-apa faedah pun dia tidak mau buat. Sembang tak menentu. Setiap dapat posting WhatsApp berita, langsung forward. Tidak cek dulu apakah itu palsu atau benar. Apakah hadis itu kuat atau dhaif atau palsu. Dia tak kisah. Dapat forward. Mengharap dapat pahala, tiba-tiba dapat dosa jariah. Sebanyak-banyak orang-orang yang menerima WhatsApp sesuatu yang tidak pasti dari Rasulullah untuk diamalkan. Seberapa banyak orang yang mengamalkan dosa-dosa itu, semuanya terkumpul kepada yang forward. Itu sebabnya kata Nabi, sudah dikatakan seorang itu pendusta apabila dia katakan apa saja yang dia dengar. Ini, kalau kita kiaskan hari ini, cukuplah seseorang itu berdosa dan pendusta kalau dia forward setiap apa saja yang dia dapati dari grupnya. Forward. Tanpa diselidiki. Rasul kata, itu sudah dosa. Rasul kata, itu sudah tergolong ke dalam pendusta. Baik dari sudut duniawinya atau agamanya. Sama ada berupa perkataan ataupun perbuatan sia-sia yang menghabiskan waktu dan umurnya dengan percuma. Ustaz teringat kata-kata salah seorang pemimpin Ikhwanul Muslimin Mesir. Kalau tak salah Hasan Al-Banna. Di dalam salah satu buku beliau berkata, Al-wajibat aksar minal awqat. Al-wajibat aksar minal awqat. Kewajiban yang mesti kita buat dalam hidup ini adalah sebenarnya lebih banyak daripada waktu yang tersedia. Waktu 24 jam ini setiap hari. Umur yang hanya 50, 60, 70 tahun ini, bila dibandingkan dengan suruhan-suruhan Allah untuk kita lakukan dan larangan-larangan Allah untuk kita jauhi,
kewajiban yang mesti kita lakukan jauh lebih banyak dari waktu yang tersedia. Kadang-kadang seseorang boleh mati pada umur 25, 30, 40. Kadang-kadang seharian habis subuh ni belum buat apa-apa, tiba-tiba petang. Belum buat apa-apa, tiba-tiba petang. Belum buat apa-apa, bila petangnya, lalu subuh. Tahajud tidak, witir tidak, baca Quran tidak, doa tidak, sepertiga malam. Begitulah berlangsung setiap hari. Kecuali bagi mereka yang pandai memanfaatkan masa. Itu yang beliau maksudkan. Bila kita fikir-fikir, sebenarnya kewajiban yang mesti kita lakukan dalam hidup ini, kewajiban, itu lebih banyak dari waktu yang tersedia. Ahli hikmah berkata, yang dalam bahasa Arab disebut dengan hukama, dari kata hakim. Hakim itu orang yang bijaksana. Hakim, singular. Jamaknya hukama. Macam alim, singular. Pluralnya ulama. Kata hukama, cerdik pandai dalam Islam, ahli hikmah. Apa kata mereka? Segala sesuatu itu ada 4 macam. Segala sesuatu ada 4 macam. Apa dia 4 macam itu? Buat sesuatu yang berguna. Yang kedua, tinggalkan yang tidak berguna. Yang ketiga, tinggalkan perkara yang berguna. Dan yang keempat, melakukan perkara yang tidak berguna. Buat perkara yang berguna dan meninggalkan perkara yang tak berguna, ini yang terbaik. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk melaksanakannya, yaitu buat yang berguna, salat, puasa, sedekah, zikrullah, baca Quran, attend kelas, buat yang berguna. Yang kedua, meninggalkan yang tak berguna, meninggalkan mengumpat, meninggalkan memfitnah, meninggalkan berbohong, meninggalkan durhaka pada mak bapa, tinggalkan yang tak berguna. Apalagi nyata-nyata dosa. Ini yang terbaik. Bila dua ini kita lakukan, bermakna kita termasuk ke dalam golongan orang yang bertakwa. Sebab definisi takwa, buat suruhan, jauhi larangan. Jangan jadi orang yang memiliki 2 sifat terakhir. Yang berguna tak buat, yang tak berguna dia lakukan. Na'udzubillah min dzalik. Sudahlah tak salat, tak puasa. Tidak tutup aurat. Itu semua yang berguna. Tak zakat, tak sedekah. Berzina pula, minum arak pula, suka mengumpat pula, dedah aurat pula, durhaka pada mak bapak pula. Ini sampah masyarakat. Itu maksudnya kata hukama, segala sesuatu itu ada 4. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang memiliki sifat 2 yang teratas. Buat yang berguna dan tinggalkan yang tidak berguna.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang pengajaran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang pengajaran yang terkandung di dalam lembaran Musa. Semua kita tahu, kitab kan ada 4, Taurat, Injil, Zabur, Quran. Tapi yang namanya suhuf atau lembaran, yang paling terkenal itu suhuf Musa dan Nuh, suhuf Ibrahim. Lembaran Ibrahim, lembaran Musa. Yang dipanggil suhuf, bukan kitab. Jadi Musa dapat 2, Taurat juga, dan lembaran Musa juga namanya suhuf Musa. Sebagaimana penghujung dari surat Al-A'la, suhuf Ibrahim wa Musa. Apa kata Nabi di antara kandungan suhuf atau lembaran Musa? Bahwa orang yang berakal mempunyai 4 waktu. Orang yang berakal mempunyai 4 waktu dalam hidupnya. Pertama, waktu untuk bermunajat dengan Tuhannya, yaitu ibadat. Yang kedua, waktu untuk menghitung dirinya, muhasabah diri. Itu waktu yang kedua. Evaluasi atau introspeksi, mengira amalan diri. Yang ketiga, waktu untuk memikirkan ciptaan Allah. Bulan, bintang, matahari, jerbu, tsunami, gunung ganang, tanah longsor, gempa bumi. Fikir. Dan yang keempat, waktu untuk mengurus hajatnya. Waktu untuk mengurus hajatnya, yaitu makan, minum, rehat, tidur. Semuanya ini, orang yang berakal, mereka akan bagikan dalam hidupnya kepada 4 perkara. Munajat pada Allah iaitu ibadat. Yang kedua, hendaklah adakan semacam reevaluasi, kenang amal apa yang bakal kita bawa untuk menghadap Allah. Dan yang ketiga, fikir tentang kebesaran Allah. Fikir tentang kekejaman Yahudi. Ustaz ada kirim satu posting bagus sekali dari Dr. Ahmad Didat, Allah yarham. Ucapannya bagus sekali. Hanya dalam durasi 4 minit saja. Sila dengar. Sila dengar. Perkara ini telah didedahkan. Apa yang Zionisme, Yahudi pernah lakukan dan akan lakukan. Sebagaimana yang tertera di dalam Taurat. Sebagaimana tertera di dalam Al-Quran. Itu sebabnya Ustaz kirim sudah 2 macam kunut nazilah. Baca. Kita tidak dapat tolong secara physically. Kita tolong dengan doa. Karena doa adalah senjata bagi orang beriman. Agar Allah musnahkan Zionisme dan siapa-siapa yang menyokong mereka agar ditimpa oleh Allah azab yang tidak akan mampu untuk mereka tolak. Buat sesuatu. Dan itu termasuk salah satu amal yang berguna. Jangan kata sia-sia. No. Berfaedah. Tak hafal kunut nazilah dibaca dalam salat. Kita juga boleh baca dalam doa biasa. Setelah salat. Kalau tak hafal, baca. Sebagaimana yang tertera atau yang tertulis. Dan lagi sabdanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Orang berakal janganlah berusaha melainkan untuk 3 perkara. Orang yang berakal jangan hendaknya berbuat, berusaha kecuali untuk 3 perkara. Yang pertama, berbekal untuk akhirat. Ini sebagaimana attend kelas seperti ini, dia termasuk bekal untuk akhirat. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa bersungguh-sungguh mengikuti majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Allahu akbar. Ustaz doakan mudah-mudahan kita semua termasuk Ustaz supaya istiqamah, konsisten di atas kebenaran yang berpandukan pada Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu berbekal untuk akhirat pertama. Yang kedua, bekerja untuk kehidupan. Bekerjalah, berusahalah, sebab kita bukan malaikat. Kita perlu makan, kita perlu minum, kita ada isteri, kita ada anak, kita ada cucu, kita perlu rumah, kita perlu kereta. Buat sesuatu. Nah, jangan lupa yang ketiga. Orang berakal tidak akan tinggalkan yang ketiga ini, yaitu berlazat-lazat dengan perkara-perkara atau benda yang tidak haram. Kita bawa keluarga kita berjalan-jalan di tempat-tempat yang dibenarkan, kecuali dalam PKP, kita disuruh agar banyak tinggal di rumah. Tapi kita boleh buat sesuatu dengan perkara-perkara yang dibolehkan oleh agama. Kalau selama ini kita tidak banyak masa untuk kita gunakan untuk family, nah sekarang kita boleh bersama lebih banyak dengan isteri, lebih banyak dengan anak dan cucu-cucu, bimbing mereka. Yang selama ini kita tidak dapat bimbing mereka karena kesibukan kita berada di luar tempat atau di luar rumah. Boleh. Ini buku ini. Banyak daripada jamaah yang beli sampai 5 jilid ini. Ini jilid 1. 2, 3, 4, 5. Setiap jilid ada 30 pelajaran. Quran Sunnah, Quran Sunnah, Quran Sunnah. Maknanya kalau 5 jilid ada 150 pelajaran memahami Quran dan Sunnah. Ustaz ucapkan tahniah kepada mereka-mereka yang memiliki buku ini. Lalu minima 1 pelajaran setiap minggu mereka baca kepada keluarga. Habis salat subuh atau habis salat maghrib. Semua itu adalah perkara-perkara yang berguna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu kalami ibni Adam alaihi la lahu illa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar wa dzikrullah azza wa jalla." Tiap-tiap perkataan anak cucu Adam adalah bencana ke atasnya, bukan manfaat untuknya, kecuali mengajak kepada kebaikan, mencegah kepada keburukan daripada kemungkaran, dan mengingati Allah atau zikrullah. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan Ibnu Majah. Ustaz, jelaskan sedikit makna hadis ini. Setiap perkataan anak cucu Adam, setiap ucapan manusia, semuanya ke atasnya, maknanya dosa baginya, semua.
Apa yang dia cakap dosa. Kecuali 3 perkara. Amar ma'ruf, seperti yang Ustaz sebut sekarang ini. Ihsanlah kepada ibu bapa, banyakkanlah bekal untuk akhirat. Dirikanlah salat, juga salat sunat, qabliyah, ba'diyah, tahajud, witir. Banyak-banyaklah bersedekah, banyak-banyaklah wakaf, banyak-banyaklah infak untuk membina masjid, rumah anak yatim, tahfiz dan lain-lain. Itu amar ma'ruf. Jangan durhaka pada mak bapak. Jangan berzina, jangan berjudi. Jangan dedah aurat, itu nahi mungkar. Itu saja yang boleh membawa faedah kepada diri. Satu lagi, zikrullah. Ingat pada Allah. Ingat pada Allah ada macam-macam. Mungkin diisi dengan ibadat, zikrullah juga. Baca Quran. Ajar anak-anak akidah yang murni, cara ibadat yang betul. Itu zikrullah. Nah, dalam hadis yang lain juga termasuk bermesra-mesra dengan pasangan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam salah satu hadisnya yang lain, semua perbuatan manusia membawa kepada dosa. Illa kecuali zikrullah wa mudaba'atul ahli. Wa mudaba'atul ahli. Semua perbuatan manusia adalah sia-sia. Kecuali 2. Zikrullah, banyak ingat pada Allah, sama ada dalam bentuk lisan atau dalam bentuk perbuatan, yakni ibadah. Dan yang satu lagi, mudaba'atul ahli. Bermesra-mesra dengan pasangan. Bersenda gurau, berbual perkara-perkara yang perlu dengan pasangan. Jangan terlalu serius dengan pasangan. Sesekali ajak bercanda atau bergurau. Dia termasuk salah satu anjuran dalam Islam. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengasari isteri-isteri. Kadang-kadang beliau bercanda, kadang-kadang beliau bergurau, kadang-kadang beliau musabaqah. Musabaqah maknanya lomba lari dengan istrinya. Terkadang-kadang, mungkin istilah kita jogging hari ini. Semuanya itu menimbulkan kemesraan suami istri. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut tentang dirinya, khiyarukum li ahlihim wa ana khiyarukum li ahli, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baik kamu adalah orang yang paling baik sikapnya dengan ahli keluarganya. Orang yang paling baik di antara kamu ialah orang yang paling baik dengan keluarganya. Dan aku adalah orang yang paling baik dengan keluargaku. Itu sebabnya ada istilah baiti jannati. Rumahku adalah syurgaku. Karena diperlakukan demikian. Bukan kerjanya memarahi, membelasah, tak menentu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Nah sekarang, apa yang dimaksudkan dengan percakapan yang sia-sia, Pak Ustaz? Ini dia. Menurut jumhurul ulama, hadis bab ini, yaitu hadis di atas, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Di antara kebagusan Islam seseorang, bila orang itu suka meninggalkan apa yang sia-sia, apa yang tidak membawa apa-apa faedah untuk dirinya. Kata ulama hadis, walaupun pengertiannya lebih umum, mencakupi perbuatan, ini disebabkan karena akibat buruk atau bencana yang ditimbulkan oleh lidah atau percakapan adalah amat besar. Ustaz ulang, di antara kebagusan Islam seseorang ialah dia meninggalkan apa yang tidak berguna bagi dirinya. Walaupun sifatnya umum, tapi dia lebih cenderung kepada percakapan, bukan pada perbuatan. Sebab akibat tidak jaga lidah lebih berbahaya. Lebih berbahaya. Oleh itu, pengertian meninggalkan perkara yang tidak berguna adalah ditumpukan kepada meninggalkan ucapan yang sia-sia. Ucapan yang sia-sia atau yang tidak berfaedah atau meninggalkan perkara yang boleh menimbulkan fitnah dan permusuhan. Menurut keterangan sejarah, ada segolongan sahabat Nabi yang merasa heran dengan kandungan hadis di atas. Hadis yang menjadi topik pembahasan. Di antara kebagusan Islam seseorang, dia meninggalkan apa yang tidak membawa apa-apa faedah. Lalu mereka bertanya kepada Sufyan Ats-Tsauri, apa maksud Nabi? Di antara kebagusan Islam seseorang meninggalkan apa yang tidak berguna baginya? Sufyan Ats-Tsauri kata, apakah gerangan yang mengherankan kamu? Bukankah Allah Subhanahu wa taala telah berfirman? Nah, beliau merujuk kepada ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas. Cantik. Tidak ada kebaikan, kata Allah, pada kebanyakan bisikan-bisikan. Bisikan ini ucapan. Najwaakum ini dari kata munajat, berbisik-bisik, menyatakan dengan lisan. Tidak ada kebaikan pada kebanyakan bisikan-bisikan atau ucapan-ucapan kecuali bisikan-bisikan dari orang yang menyuruh manusia memberi sedekah. Satu. Yang kedua, berbuat ma'ruf. Yang ketiga, mengadakan perdamaian di antara manusia. Ustaz jelaskan ayat ini, tafsirannya. Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang peranan lidah. Berbisik-bisik ini lidah dengan nada yang perlahan. Kebanyakan ucapan manusia tak berfaedah kecuali bila ucapannya itu menjurus kepada mengajak orang supaya banyak bersedekah. Macam yang Ustaz selalu sebut. Bantulah Ustaz untuk membina masjid. Bantulah Ustaz untuk membina asrama tahfiz Al-Quran di Batam. Bantulah Ustaz untuk menyebar kebenaran dalam bentuk buku-buku yang Ustaz telah tulis. Semuanya itu sedekah.
Dan alhamdulillah banyak jemaah yang faham bahawa apa yang mereka sedekahkan, infak, wakaf, bukan untuk ustaz, untuk mereka juga. Apalagi kita padankan dengan ayat 10 dari surat Al-Munafiqun. Apabila ajal dah dekat, orang yang nak mati akan berkata, "Oh Tuhan, tolong lambatkan kematianku sebentar saja agar aku boleh bersedekah dan beramal saleh." Sedekah. Jadi mengajak orang bersedekah, ini dia sesuatu yang sangat berguna. Yang kedua, mengajak orang berbuat baik. Yang ketiga, mendamaikan puak yang sedang bertelingkah. Individu dengan individu ke, puak dengan puak ke, parti dengan parti ke, yang senantiasa bertelingkah. Oleh sebab itu, bila ada satu inisiatif dari orang-orang tertentu untuk mengajak, marilah kita bersatu melawan orang kafir yang selalu menggugat ketenteraman dalam negara. Mari kita bersatu. Kalau tidak bersatu nanti menang lagi si kafir itu. Jangan dikira usaha itu usaha kecil. Mendamaikan puak antara parti ini dengan parti ini bertelingkah, kita coba hendak satukan. Ini memberi satu isyarat sangat besar dosanya orang-orang yang menjadi pemecah belah, yang menjadi penyebab pempecah belahnya umat. Na'udzubillah min dzalik. Allah kata, semua ucapanmu semua tidak ada guna kecuali menjurus kepada yang tiga. Mengajak orang agar banyak bersedekah, mengajak orang amar ma'ruf, buat yang baik-baik, dan mendamaikan puak-puak yang sedang bertelingkah. Ayat Quran An-Nisa 114. Oleh sebab itu, orang-orang yang beriman dia tidak akan bercakap kecuali apa yang dia cakapkan itu adalah benar belaka. Lihat muka surat 227. Apa kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata benar atau diam saja. Kalau tak dapat berkata benar, diam saja. Itu lebih baik. Ini memberi isyarat. Orang yang suka mengeluarkan kata-kata yang tak senonoh, itu bermakna imannya pada Allah dan iman pada hari akhiratnya rosak. Sebab Nabi menggunakan istilah, barang siapa yang benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata benar atau diam saja. Dia hanya ada dua pilihan saja. Kalau cakap, pastikan benar, baik. Kalau dia fikir-fikir, oh bahaya kalau saya cakap, better dia diam saja. Jangan cakap. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih yang lain, rahimallahu mar'an qala khairan faghanim aw sakata fasalim. Semoga Allah mencucuri rahmat kepada seseorang yang bercakap baik lalu dia mendapat faedah, pahala, cakap baik, atau dia diam saja lalu dia selamat. Maknanya selamat dari dosa. Itu sebabnya kata Imam Asy-Syafi'i,
Sampai Imam Syafi'i kata, bila kamu ndak cakap ini membawa faedah 50%, dan ada kebarangkalian kemungkinan akan menyinggung perasaan orang, akan disalah tafsirkan 50%, 50-50. Kata Imam Asy-Syafi'i, bila engkau ingin katakan sesuatu, cuma setelah kamu fikir-fikir, 50% membawa kebaikan, 50% lagi ada kebarangkalian, kemungkinan orang salah faham dan menimbulkan fitnah. Sebaiknya kamu jangan cakap. Diam saja. Padahal 50-50. Ini kalau mengumpat, kalau memfitnah, 100% dosa. Masih lagi disebut-sebut. Berbohong, 100% dosa. Masih lagi dicakapkan. 50-50. Ada faedah 50% pun. Kalau dibimbangkan, disalahfahami, better diam saja. Imam kita, Imam Asy-Syafi'i, rahimahullah, punya pandangan. Memelihara lidah daripada percakapan yang tidak baik dapat mengalahkan syaitan. Ini tertera di dalam hadis daripada Sa'id Al-Khudri. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Wakhzin lisanak illa min khairin fa innaka bidzalika tughlibu syaitan. Simpan lidahmu kecuali terhadap yang baik-baik, karena sesungguhnya engkau dengan berbuat demikian dapat mengalahkan syaitan. Wakhzin lisanak. Simpan lidahmu. Wakhzin. Masukkan dalam khazanah. Masukkan dalam gudang lidahmu. Store your tongue. Lidah ni letakkan dalam mulut saja. Jangan gunakan dia untuk bercakap. Illa min khairin. Kecuali sesuatu yang pasti baiknya. Dengan berbuat demikian, kamu dapat mengalahkan syaitan. Wakhzin lisanak. Masukkan dalam gudang lidahmu itu. Jangan gunakan. Kecuali terhadap yang baik-baik. Nah, kata ulama hadis. Hadis ini memberi isyarat kita bukan saja jangan cakap perkara yang tidak baik. Ustaz ulang sekali lagi. Pemahaman ini nih secara tersirat. Simpan lidahmu kecuali terhadap yang baik-baik. Ia membawa makna yang tidak baik itu bukan saja bercakap yang tidak baik, tetapi juga adalah tidak baik bila terhadap perkara yang baik kita tidak cakapkan. Boleh faham? Simpan lidahmu kecuali terhadap yang baik-baik.
mengajak orang salat, mengajak orang agar tutup aurat, mengajak supaya anak-anak berbuat ihsan pada ibu bapa, mengajak supaya orang berzikir dengan zikir-zikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang itu katakan mafhumnya secara tersirat. Jangan cakap yang tidak baik. Sebab yang cakap, yang disuruh cakap itu lidah jangan disimpan kecuali terhadap yang baik-baik. Ia membawa makna yang tidak baik bukan hanya cakap yang tidak baik, tetapi juga termasuk tidak baik terhadap perkara yang perlu dicakapkan lalu tidak dicakapkan. Mak selalu ke bomo. Si anak tahu, selalu mendengar bahwa itu syirik. Percaya ramalan bomo. Lalu anak diam saja. Ini juga tidak baik. Anak gadis balik jam 2, jam 3 pagi. Mak bapak diam saja. Itu juga tidak baik. Sebab dia tidak mengatakan sesuatu yang dia patut katakan. Itu sebabnya ada satu hadis, setengah ulama kata ini bukan hadis, tapi maknanya betul. As-sakitu 'anil haq syaitanul akhras. Orang yang membisu terhadap perkara yang hak, yang dia patut tegur, dia tidak mau tegur, dia adalah syaitan bisu. Adalah syaitan bisu pula. Na'udzubillah. Sebagai suami, isteri dedah aurat bila keluar rumah. Diam saja. Syaitan bisu lah itu. Isteri tidak salat. Tidak puasa padahal tidak uzur. Suami tidak mau tegur. Syaitan bisu. Suami juga terhadap yang tidak salat. Suami yang tidak salat. Isteri diam saja, tak mau tegur, tidak mau nasihat. Kena cakap. Walaupun kita tahu laki-laki itu banyak ego. Yang banyak ikut pengajian ni biasanya perempuan. Banyak dengar, banyak ilmu. Kalau cobalah anda sampaikan. Tapi dimarahi. Tak apa. Tapi kewajiban awak sudah selesai. Ayat 6 dari surat At-Tahrim. Apa kata Allah? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Jangan dikira, hai orang-orang beriman di sini hanya suami. Hai orang-orang beriman, kalau dimaksudkan orang beriman ni suami, jaga dirimu, wahai suami, dan ahli keluargamu, isteri dan anak-anak cucumu daripada api neraka. Tapi dalam ilmu tafsir, ya ayyuhalladzina amanu sifatnya am. Wanita-wanita yang bertaraf isteri, kamu juga orang yang beriman. Jaga dirimu dan jaga ahli keluargamu. Ahli keluarga bagi isteri adalah suami. Tegur semampu yang boleh. Memang tidak mudah, tapi cakap. Sambil makan, umpamanya, sambil sembang-sembang, cakap. Bang, salat itu kan tiang agama. Siapa mendirikan salat, berarti dia mendirikan agama. Siapa meninggalkan salat, berarti dia merobohkan agama. Bang,
Salat itu kan ibadat yang mula-mula akan ditanya nanti oleh Allah setelah kita mati. Bila salat sempurna, yang lain ikut sempurna. Bila tak sempurna, yang lain ikut tak sempurna. Cakap baik-baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tetapi walau bagaimanapun baiknya sesuatu yang kita ketahui dan yakini, baik macam mana pun sesuatu yang kita ketahui dan yakini, kita mestilah menyampaikannya dengan cara yang baik dan bijaksana sehingga tidak menyinggung perasaan orang lain. Ini dalam bab dakwah. Kita jangan terburu-buru atau gelojoh dalam berdakwah. Dakwah maknanya mengajak orang kepada jalan Allah. Jangan gelojoh. Kita jangan terlalu gairah, ingin melihat perubahan secara mendadak dan cepat. Dakwah tak boleh macam itu. Dia mesti sedikit-sedikit. Step by step. Dalam istilah agama, bitadrij. Tangga demi tangga. Gelojoh adalah daripada syaitan, sedangkan ketenangan daripada Allah. Ini ada dalam hadis Nabi. Al-ajalah minasyaitan wa ta'anni minallah. Gelojoh, gopoh, itu adalah dari syaitan. Tenang, itu adalah daripada Allah. Faktor waktu dan suasana perlu diambil kira ketika menyampaikan kebenaran. Demikian juga dalam konteks ibadat. Sikit-sikit. Amalkan slogan. Slow and steady. Perlahan, tapi terus-menerus. Secara konsisten. InsyaAllah, kita akan sampai ke destinasinya dengan selamat. Destinasi kita adalah keredaan Allah Azza wa Jalla. Target dakwah jangan dimaksimalkan. Target dakwah jangan dimaksimumkan. Karena sikap demikian akan membuat pendakwah akan cepat bosan dan putus asa. Ya Allah, dah 10 tahun aku berdakwah tapi tak berubah-ubah juga. Jangan. Jangan macam itu. Selain itu juga sasaran akan merasa tertekan karena tidak semua orang boleh membuat perubahan secara mendadak. Cuma yang mustahak, awali dengan akidah dulu. Kemudian ikuti dengan ibadat satu demi satu. Itu sebabnya mengapa orang masuk Islam revert. Mesti diajar akidah dulu. 2 kalimah syahadat. Fahami dia apa rukun syarat 2 kalimah syahadat. InsyaAllah bila dah faham itu, senang dia untuk buat apa yang Allah suruh dan apa yang Rasul suruh. Kita dituntut supaya mempertimbangkan dan menyesuaikan apa yang akan kita katakan dengan taraf pemikiran orang yang akan mendengarnya. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, rukun dakwah ada 4. Ad-da'i, pendakwah. Yang kedua, al-mad'u, audience. Jamaah atau pendengar. Da'i, pendakwah, juru dakwah. Mad'u, orang yang didakwahkan, target kita. Nah, yang ketiga, al-mawdu'. Al-mawdu' maknanya topik yang hendak disampaikan mestilah al-haq. Al-haq maknanya kebenaran. Kebenaran pula sumbernya daripada Quran dan Sunnah. Nah, tidak kurang pentingnya rukun dakwah yang keempat, uslub. Uslub maknanya method, metodologi. Bila berhadapan dengan orang kota, kita boleh bercakap dengan selingi beberapa istilah-istilah moden, no problem. Bila berhadapan dengan orang-orang miskin di kampung-kampung, di nelayan miskin, penoreh getah, dan lain-lain,
Barangkali bahasa kita tak boleh terlalu tinggi. Terhadap anak-anak tadika lain, terhadap anak-anak universiti audiennya lain. Itu maksudnya uslub. Keempat-empat ini mesti ada dalam rukun dakwah. Pendakwah, audiens, topik yang tak disampaikan mesti kebenaran. Kebenaran ialah segala yang datang daripada Allah dan Rasul. Dan yang keempat, uslub. Barangkali inilah yang dimaksudkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis Ustaz ada sebut tadi. Kafa bil mar'i kadziban ay yahdusa bi kulli ma sami'. Cukuplah seseorang digolongkan sebagai pendusta sekiranya ia katakan apa saja yang dia dengar. Dengar cakap. Dia tidak seleksi dulu. Terima, WhatsApp, forward. Sama maksudnya dengan hadis ini. Hadis riwayat Imam Muslim, hadis sahih. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini di bawah topik meninggalkan apa yang tidak berguna ada faedah untuk kita semua. Minta maaf kalau dalam penyampaian ada sedikit kekasaran atau tertinggi suara. Tujuan Ustaz tidak lain, tidak bukan supaya kita boleh faham. Kalau tidak faham, sila ulang balik YouTube yang kita rekod, baca balik, kita ada buku. InsyaAllah kita akan selamat di dunia dan selamat di akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dari hadis yang menjadi topik pembahasan pada hari ini, meninggalkan apa yang tidak berguna. Panjangkan umur kami, ya Allah, untuk terus memperbaiki keimanan kami, ibadat kami, dan akhlak kami, supaya kami dapat menjadi orang-orang yang berakal. Ciri-ciri orang yang berakal ialah mereka akan buat apa yang boleh membawa faedah kepadanya, dan dia akan meninggalkan apa yang boleh merugikannya. Oleh sebab itu, apabila kami selama ini terlanjur buat perkara-perkara yang salah, maafkanlah kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami, ya Allah. Berilah kami senantiasa dorongan untuk menambah ilmu, sehingga kami dapat menemui Engkau kelak dalam keadaan sempurna iman kami, ibadat kami, dan akhlak kami. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.